Poseidón, la furia implacable del dios de los mares y terremotos. Una vez, Poseidón destruyó una ciudad entera porque no le gustó una estatua. Sí, así de simple. Los atenienses eligieron a Atenea como su patrona, y él, ofendido, hundió media costa solo para dejar claro que nadie le decía que no. Ese era el dios del mar, orgulloso, temperamental y tan impredecible como el agua que controlaba. Poseidón no fue el villano del mar, fue su mal humor, con forma de dios. Cuando Zeus tomó el cielo, el universo se dividió. Los tres hermanos sortearon el destino. Zeus se quedó con el cielo, Hades con el inframundo y Poseidón con todo lo que se movía entre ambos. El mar. Al principio pareció un premio, pero en realidad fue una condena. Porque mientras el cielo es claro y el inframundo tiene sus reglas, el mar nunca está quieto. Poseidón fue el dios de lo que nadie podía controlar, ni siquiera él. Era el hermano del medio, el que siempre quedaba en comparación. Zeus tenía el trueno y la autoridad. Hades tenía el misterio y el respeto. Y Poseidón tenía olas, gigantescas, violentas, hermosas, pero solas. Desde el principio, su relación con el mundo fue emocional. Cuando se sentía feliz, el mar era tranquilo. Cuando se enojaba, temblaban continentes. Y cuando se sentía ignorado, más de una civilización aprendió lo que significa tsunami divino. Poseidón no nació malo, solo aprendió que para ser escuchado debía hacer ruido. Mientras Zeus mandaba desde las alturas, él gobernaba desde las profundidades. Y abajo, nadie obedece por respeto, obedecen por miedo. Su palacio estaba hecho de coral, perlas y oscuridad. Dicen que allí las corrientes tenían voz y los tritones tocaban conchas como trompetas. Era un reino sin fronteras. Podía extenderse donde quisiera, y lo hacía. Cada ola que tocaba una costa era una firma suya. Pero el poder del mar tiene un problema. Se expande, pero no se detiene. Y Poseidón empezó a parecerse demasiado a su dominio. Los humanos lo adoraban y lo temían. Cada vez que construían una ciudad cerca del agua, le ofrecían sacrificios. Si no lo hacían, el mar reclamaba lo suyo. A veces con tormentas, otras con temblores. Porque sí, Poseidón no solo controlaba los mares, también los terremotos. Su tridente no era un simple adorno. Era la herramienta con la que agitaba la tierra cuando el cielo lo hacía enojar. Y claro, con ese temperamento, las historias polémicas no faltan. Una vez quiso ser el dios patrono de Atenas. Ofreció a la ciudad una fuente de agua salada. Atenea, en cambio, ofreció el olivo, símbolo de paz, alimento y comercio. Los atenienses eligieron a ella. Y Poseidón furioso golpeó la tierra con su tridente. La ciudad entera se inundó. Y aunque el agua se retiró, el mensaje quedó claro. No le digas no al dios del mar. Esa historia resume a Poseidón. No buscaba amor, buscaba respeto. Y cuando no lo conseguía, lo arrancaba. No entendía el equilibrio, solo los extremos. En su vida personal era igual. Se casó con Anfitrite, una nereida, pero no fue precisamente fiel. Tuvo hijos con ninfas, mortales e incluso monstruos. De su sangre nacieron criaturas que el mundo aún teme. El cíclope Polifemo, el caballo Pegaso y el mismísimo Tritón. Cada uno heredó algo de su temperamento: fuerza, belleza o ira. Y si hablamos de ira,
Ninguna historia lo muestra mejor que la de Troya. Poseidón ayudó a construir los muros de la ciudad junto a Apolo, pero el rey troyano nunca les pagó. Así que cuando llegó la guerra, Poseidón cambió de bando. Envió monstruos marinos, tormentas y temblores. Troya cayó. Y todo por una deuda pendiente. A diferencia de Zeus, Poseidón no planeaba, reaccionaba. Era puro instinto. Si lo irritabas, destruía primero y pensaba después. Pero eso también lo hacía más humano. No era hipócrita, no fingía ser justo. Solo era él. Y en un mundo de dioses manipuladores, eso lo hacía diferente. También tuvo momentos de bondad. Salvó náufragos, calmó tormentas y ayudó a héroes como Teseo, su hijo. Pero su apoyo siempre venía con un precio. Si te ayudaba, le debías algo. Y si lo decepcionabas, lo pagabas caro. Literalmente, con temblores. En el fondo, Poseidón vivía frustrado. Tenía poder ilimitado, pero nunca reconocimiento. Zeus reinaba sobre el cielo y los dioses. Hades tenía su propio reino y respeto. Y él, aunque gobernaba el 70% del planeta, siempre fue el hermano con peor prensa, el que los humanos culpaban de todo lo que no entendían. Tormenta, Poseidón. Barco hundido, Poseidón. Temblor, Poseidón. Esa fama lo hizo temible, pero también lo aisló. Pocas veces subía al Olimpo. Decía que el aire era muy delgado y que prefería el fondo del mar. Pero todos sabían la verdad. No soportaba mirar a Zeus. Entre ellos había respeto y resentimiento. Zeus lo veía como un impulsivo. Poseidón veía a Zeus como un hipócrita. Y entre ambos, la tensión mantenía al mundo girando. Dicen que cuando un rayo toca el océano, los dos se hablan. Que cada tormenta es una conversación entre hermanos. Uno grita desde el cielo, el otro responde desde las profundidades. Y el temblor que sentimos en la tierra es solo el eco de esa discusión divina. Poseidón sabía que nunca tendría el trono del cielo, pero tampoco lo quería. Su reino era más libre, más salvaje, más real. Donde Zeus imponía orden, él dejaba que las olas decidieran. Y en ese caos encontró su verdad. Porque a veces perder el control es la única forma de sentirse vivo. Los humanos lo entendieron mejor que los dioses. Por eso lo temían y lo veneraban al mismo tiempo. Sabían que, al igual que el mar, Poseidón podía ser generoso y mortal en el mismo día. El mar era el espejo de sus emociones, y nosotros, sus espectadores, aprendimos que ni siquiera los dioses pueden calmar su propia tormenta. En los mitos, Poseidón rara vez gana, pero nunca desaparece. Siempre está ahí, moviéndose, respirando debajo de todo. Los barcos, las costas, los terremotos, todo lo que vibra, lo que se agita, lleva su firma. Él no busca templos, busca movimiento. Y si escuchas con atención, en el rugido del océano aún se siente su frustración. El Dios que lo tenía todo, pero nunca fue comprendido. El eterno hermano del medio. El Señor de lo que no se puede sostener. El que golpeó la tierra hasta que aprendió su nombre. Poseidón no fue el dios del mar, fue el mar mismo con conciencia. Y aunque su temperamento destruyó tanto como creó, su existencia enseñó algo que Zeus jamás entendió. El control es una ilusión. El mar siempre gana, siempre vuelve, y cuando lo hace, borra todo lo que creímos eterno. Pero incluso en las profundidades hay límites. Hay lugares donde ni el mar llega, donde el agua no fluye y el silencio es absoluto. El único reino que Poseidón nunca pudo tocar, el de su hermano Hades, el inframundo. Donde las olas se detienen, los truenos callan y solo queda el eco de lo que fuimos. Un lugar que todos temen, pero nadie comprende. Porque la muerte, como el mar, no destruye,
transforma. En el próximo relato conocerás al Dios más incomprendido del panteón, el que nunca buscó poder, pero terminó gobernando el fin de todo, el único que mantuvo su palabra cuando todos los demás se corrompieron. Hades, el incomprendido señor del inframundo y sus secretos. Prepárate, porque incluso la oscuridad tiene su justicia.